Shalom. Shalom. Amanami nanami donakon nami ruas nahulongan di bagasan Yesus Kristus. Ada orang sata mulai pertanyaan tabu darion jumulo mahita martang yang nahom di bagasan ruat tabi. Amin. Masuk mahita di pertanyaan tabu darion. Mari DTS nomor 272 ayat 1 ayat 2. Mar hite-hite goarni debatang ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tondi porbadia, na tumo palangit dot tanoon. Amin. Parangehon hamuma natama di Tuhani, mar guru tu sandok lomo ni rohana, mar parbuehon parbue mar hite-hite salut ulaun nadinggan, oleh hamu majahoba mar hite-hite las niroha robe mahamu tujolona mar hite-hite olop-olop haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha jalana bonar mauliate hudok kami ala dipabicar ho tuhami barita nauli nama nodangi rohanami ayalani i ubahin utadahami ho dohot lomo ni roham dipangido rohanami neng mangulahon lomo ni roham hami saleleng dingoluon jalan neng mertua hami bainommu sahi perbadiai marohanami marhite-hite tondim jala pergogoi mahami mangorom hisap-hisap dohot manggotapon roha portibion sepalas marohanami mangaloiho ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Turpuk epistel di pertanyaan tabu darion ima di buku nisi Markus walu ayat 30 sada sahatu 30 lalu Markus walu ayat 30 sada sahatu 30 lalu tajahana marsika suring di ayat 30 lalu rapitan nom macahon. Jadi dibuka mengajari nasida ia anak ni jolmai iko gudang do si taunonna
iko bolokono ni akasitua doh malim doh sibuto surat ibana laos pusaonna do dungi mulak mangulu do diari patuluhon Patar do di bawah hatai, alai diarahon si Petrus ma ibana, disolsoli ma iban. alai humusor ma anggo ibana di panokno tima akka sisian nai di pisang ma si Petrus ninna ma laho maneho bolis sella bukkon aidang na di paroko na di debata akka na di jol mado Laos di joma na toropi rap dohot sisianna, didok matun nasida. Nasa nagiot manghuton nau, di suadaho madirina, dituhuk masilang na tu ibanay, di utom maaw. ay nanaing paluahon hosana mga gohot sado alay na aguan hosa ala niyaw dot ala ni barita na ulii ido paluahotsa Ay aha maatong gunana di cholma, nang liat portibion yomo, ang gumago do hosana. ayahado na tarlehot jolma bahit tobus ni hosana asa molo adong na maila ala niyahu manang ala ni hatakipe maradupon bangso pangalakup jala pardosaon laos maila do anak ni jolmai sogut maka tidak koni dinaro ibana di bagasan hasangapon ni amana rap dohot suru-suruan akana badiai ima sahatna martua do na tumangyon hatan di debata jalan yopiopsa amin. Mari dita sa nomor 710 sia ayat 1 2. Pinuji pinasama guarmu ale Jehovah debata manai para seroana sumurung sedeon hatua pasu-pasu di ngulu nami. Rasi rasa nuai totong do ale Tuhan diliap kotik kinauli nadinggan. Kami ruas ni huriamon HKBP Pekanbaru patu pahon pertangyangan di tonga-tongan ni keluarga ngapungu ama ina ianakon ale Tuhan roh tujulum. Pasu-pasu ma hamios sudina dinalau tu mangyun khatam na badi hami jamita di pertangyanganon saur maho ale Tuhan di tonga-tonga nami na pungo marito di perbadia patorang mahatam di hami ale Tuhan asa takas perbinoton nami laho makangulu berita nauli atau ngasiru ham di hami ale Tuhan say sesa dosa nami pangodosan nami nagudangi marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan sioko si palua kami.
Amin. Shalom. Diamuna amanami inanami ruas ni huria na pinasupasu ni debata namar pungu noaing patupa pertangyangan di tengah-tengah ni keluarga tongani bagas manang nadi di dia pe noaing hamu akamanami tatoma go'las ni roha hita lama jakon barita nauli nama buan sodang hati urun manodangi nguluta nang hita na pungudison ya barita nauli tu cabita ima tersurat di Boda Bidul Sada ayat 20 sia 1 ayat 30 atau Amsal pasal 1 ayat 29 sampai ayat 33. Sonama hatana didok disi ala naung hina gigihon nasida perbenotoan jaladang dipilih biar mina Jehovah jaladang dioloi panuturioku jaladang dipekon sandok pisak-pisakku jadi ikon pangono nasida perbue ni dalam nasida jala habu tokononna sakap-sakap ni rohana sadiri ai panudalion ni halak na oto laos mamunu nasida jala hape demon ni halak na bodo laos mangago nasida alai manangise na manangi honau marsonang-sonang maibana maringanan jala sonang rohana maradopon hagudoron do jea ima hatana molo di terjemahan bahasa Indonesia oleh karena mereka benci kepada pengetahuan dan tidak memilih takut akan Tuhan tidak mau menerima nasihatku tetapi menolak segala teguranku maka mereka akan memakan buah perbuatan mereka dan menjadi kenyang oleh rencana mereka sebab orang yang tak berpengalaman akan dibunuh oleh keengganannya dan orang bebal akan dibinasakan oleh kelalaiannya, tetapi siapa mendengarkan aku, ia akan tinggal dengan aman, terlindung daripada kedahsyatan malapetaka. Demikian firman Tuhan. Huria ni Tuhatta Yesus Kristus. Hobartu topik haberhatan ni Jamitaon di pasak tu hita di bagasan parpungaton di pertangyanganon marhabisuhon di bagasan Yesus berhikmat dalam Yesus Immanuel jodoh tabigi aka padohan nama saya Regas Tutu pengalaman adalah guru yang terbaik. Pengalaman adalah guru yang terbaik. Demikianlah ungkapan banyak orang. Demikian juga dengan Raja Salomo, berangkat dari pengalaman dia dapat bersaksi takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan, tetapi orang bodoh menghina hikmat dan didikan. Kira di situ tabereng jiwa manang roh ni poda ni Raja Salomo
Hira tudes do bodani si Raja Solomon sawan burjunia kanatoras tua kaya nakonna mamudai nakonna saya didok do patun hanguluan tuis samagoan jala istilai pudai saya terbigi dui akka na tua-tua na parjulu anggon waeng ngahira dang apala terbigi be hata patun hanguluan tuis samagoan jadi terbigi dui borong ipe di hatau de bolo naing borha yanakon na ariye pe didok deh tapi memang dah marhapat tunoko sani na detongi marhapat tunoko dain na jadi pudai teta adong naga besi ingoton namangko do jolma ninna molo manuson puda manang hapat tunon tarsonima mago jadi termasuk do puda sebagai melindungi, menuntun, membimbing tudala natigor. Odotong. Jadi omma nagabe dasar nagabe buku panduan ke sana, adong buku panduanna dipandu ibana merdalan. Di dia di perdalanan ningulunai tetap ode gabe dasar ra. Hurian itu hatta di bagasan serek niroha si Raja Salomo pabuahon sudi akka pengalaman na aha naung binudus ni ibana sian na met ibana labatanna tarida di si songod dia taring tu historis manang nabui sejarah perdalanan ni ibana satu nagabe raja ibana alanya ibana gabe lomoro hani di bata mida ibana alanya hando uban lomoro hani zolma mida ibana totu adong do dasarna latar belakang parjolo lomoro hani de bata mida ibana ala diaha dang ala nagabe namano ibana pistar ibana alai parjolo haserepon ibana martuhan taat kepada Tuhan setia dakea ditinggal hon ibana Tuhani alai tetap ibana berpegang teguh kepada Tuhan. Lawatanna ada dong be didikan sian name be ibana memang martuhan. Saat tu nagabe raja ibana. Lawatanna dang alana isilian leon halak. Ibana gabe halak na terbarita sadar raja na terbarita. Taboto do ibana do sebagai putra Israel yang terbaik. Putra yang terbaik Sude Portibi maboto Raja Salomo sasadarion boy doi taboto Sude maboto Raja Salomo Sude Portibi boleh dokon sara Portibi dakola dua tuduh halak na boto ibana isi si Raja Salomo adalah putra yang terbaik raja nani urapan ni di bata nani pasu-pasu ni di bata jala ibana matutu na terberitai anak ni si Dauti na sangapi omatong jala ibana toktong da ibana burju maratoras airong do halak burju martuhan alai parhoso mate kalau burju mertangyangi ganuk borngin macahata di bata alai hola dibereng donganna ternenaing mangaliai kan ayong do halak burju martuhan alai mangaliai itu halak
Angge bana daw. Burju ibana martuhan, burju donang tu natorasna, burju ibana tu jolma sudida. Jadi kadang ono do balik jolma tong. Burju tu jolma, ala itu martuha daung. Marasi basa-basa di ibana dingkat di ibana tu jolma, ala itu martuha dakya mananggo pala mau lepit tangan, martangiang, memuji Tuhan tai. Anggo ibana ada dua itu dimiliki. Burju ibana martuha setia, martuhan setia ibana tu natoras. Asa ini menedok kasih Yohanes pergam sudah halak dihaolongi di bata alai dihosomi dengan najolma dang nabi suki nadi naoto dotongi di pajong-jong ibana diri na di atas ni dosa na belga kan alai iman ay tabereng ringkas ibana mangguruhon hatan di bata jalasian ido habor hatan di ibana boi dapotan hikmat pasu-pasu ibana siya tuhatai. Jadi yang gua habisuon ni si Salomo dak habisuo siya jolma. Ini banedokon marhabisuo di bagasan Yesus na siya Tuhan itu. Dang di guruhon ibana. Anong do memang habisuhon ni portibion. Amay. Anong do habisuo pauto-tohon dongan na. Anong doy. Ini mana gudang do jol manuaing di pauto-to halak. Ala buah. Ala di paya bisuk-bisuk. Nangi? Tau sedia doi gudang do halak di pauto-to. Dilihat kepeng na gudang kan. Ala stok kenai di luahon panakko kan. Iya di luahon panakko dibuat si bisuk portibio naro kepeng na kan. Ala yang go mangurupi dongan na danganong. Tarsang lima, kang gudang doi, gudang di pauto-oto. Ay mah hautohon habison di portibi, mga rugi ya, merugikan orang lain. Jadi habison di portibi jojo do merugikan, meniksa. Alayang habison ni si Salomo, omma membangun karakter surgawi kan, lauma dilian ibanas. Pandangan tu masa depan ni aka generasi muda di tengah-tengah di bangsa Israel ima habison di memehon ibana deh di boto ibana do songo dia ahana masa di tengah-tengah ni bangsa Israel jadi siar habison itu ditular hon ibana tu tengah-tengah di bangsa Israel contoh do alani nuaing bangsa Israel aka jolma na bisuk ala nunga adong Raja Salomo mga leon. Jadi maseringkas do jolma majaha buku Raja Salomo. Itu gudang perbinota. Manibangi biharu asa dus kan. Udang adong na marungut-ungut. Udang adong na dirugikan. Tetak do ibana rak dapotan. Dang adong na merasa rugi. Ala tetak sama-sama beruntung. Kan. Di boto ibana do sudino. Alani manuaing. Tayo dari bagasan terpukon si Salomo nagabe tiruan di tengah-tengah ni halak Israel. Pudai rikot bihama unang di pauto-oto ate. Alana mono sempak do bangsa Israel di pauto-oto halak susah do nasida. Unang sempak masuk na pauto-otohon dibangun mana sida marhabisio sedibata. Jadi tak do ranking sada na sida di habisuone. Ala adong do sumber habisuon na siya dibata marhiti Raja Salomo o menyalurkan mangalehon tunasida ala dak habisuon na siyan jolma dilian ala habiso siya dibata. Satu sedarion edo. Ala ni bordo ibana do adong bahaya. Lemalo do jolma, ilo mana halak batak pesa sitong na hampir sarupa do pandangan di halak batak tu si Raja Salomon. Ibe kon ijuk di para-para, na naju natutuan na julu. Ati ana hada, botoda ijuk di para-para, na hotang di perlebihan, na bisuk na punaha sahata, na otot panggadisan da kan. Mapi 300 tahun no di dokon natutuan na berjulu, berarti hira hampir sarupa kan ajaran ni.
Ijuk di para-para, hotang di perlabian na bisu na punasahata na oto tu panggadisan so tundiga di suamangda. Iko jago doho inna. Ima bolo ajaran tualak Batak na jului. Alai jarang na terbigir yang iboto jol mai badok soni saudari teh. Mau nga mauli. Ala nunga dia olah komputer olah HP na may tangan di zolma. Olah nama anamon. Lawatan na si malolong na olah tusina mabuti. Kan? Masa memang malodo sudah global secara global diboto sudah kana masa. Alai sah do tusi pamerengan di zolma. Ahana nang sia dupa di nguluon. Alai secara aja saloma di son. Molo oto do honne bana kan. Alangon ni haoto mi maho ai 3:22. Ai panudalion ni halak naoto laos mamunu nasida. Jala HP demon ni halak naburu laos mangago nasida. Lawatan na monoso haoto mido malakonin na. Lawatan na monoso adong haporsiamu ibaga sa Tuhani mago doho alang ni sibulis. Alang-alang ni sibulis baho. Nina. Hamuna kadongan sa porsiaon idora nuaing ditonga-tonga ni partikiata dikok doto tutu jala otta ima habisuhon na siya dibata. Habisuhoni. Alanino ubayan nang di pada nai baru pe di Lukas 10:20 mertua do halak natu bangion hatani di bata jalan opiopsa. Berbahagialah orang yang mendengar firman Tuhan serta memeliharanya. Lawatan na isi halak naung makanguluhon puda pangajarion sian di bata ido halak na mertua. Na pinasu-pasu na niurapan di bata jalan na sa tong mabalas ni roha. Odo ajaran ini nuang di tonga-tonga ni jamita on behado nang hita halak Kristen dipaingot dong asa tong hita majalo habiso siya tuhatta asa unang gabe di pautoto sibulis ita ay nabisuk do sibulisi bisuk do setarin da kan ubisuk do sibulisi nape bisuk alai moloso adong doto dini di bata habisuon na sa di bata lako mangalo si bulisi bulugahon na duhita alai moloso ito tong duhita majalo habisuon si di bata say natalo do pangagoy songon ido mga bisuri na masa terlebih di kedai situasi na masa ay data ala ni hamalota hagugutta buhi sisi suri na sasahit sa on na masa kopi nuaing pisan na 19 isema hura na gugu isema na pistar na bui mangalo huaso ni kopiti dah holan huaso ni dibatado dah hagugu ni batado jadi pengalaman ni na masa la membangun jiwa pikiran tadoi bihado asa lam taboto hagugun ni Tuhani lam taboto mah hagaliota di dia do hita gale di situasi on arong dogugutta dakadong ona tu hatta itu ape molo hipas pe hita sonare alani hado alani adong huasotta laho mangalo suria kana alani huason itu Tuhan itu songonino nang pengakuan ni si Salomo dangadong huaso harajaon ibana na peraja ibana mangalo akamusuna namasa marado pun akabang soparbigu ia suatu hatai ido bana sai ringga si bana maredde martangiang majatan di bata asata babisonna jadi ido noaing sosok di turpu kondang di tonga-tonga ni hita sudina ruas ni huria asalam tabba aka pasu-pasu ni Tuhan di hita sudina tentu makirim do hita makirim do hita dia ka nadinggan dia ka persikolan dia ka ayana kota dia ka parkarejuan dia ina kota di gabenina taula sidurina tapahan
oras aka perdalalan, dapotan aka pangomoan aka partiga-tiga, taba aka pangkat ni sudina, hitaon na tahirim, bato tu sahali dang bui hola marhite-hite angan-angan. Alay marhite-hite tangyak taidui, gabe dapotan song si Salomo, dapotan pasu-pasu ibana, gay martua ibana. Dada hola tu si Salomo hape habisuni lihat do tu hita. Maksud ni turpukon ayat parpudi nakian di dokon. Alay manang ise na manangihon ahu, marsonang-sonang maibana maringanan, jala sonang rohana maradopon hagudoron doho jea. Manangise na manangihon, atau tatangihon ma kamanginang hata di bata. Di sido dapat tita ima bisuk nasihat di bata. Molonunga radero hatai laho bajakon tu hatai ganu pari ganu tiki ina pada tu hatta di naroi bana bertua ma nasa bagason sian arion de bagan sadarion da alawa mertua ma nasa bagason da alawa ala di jakon Jesusi tu tonga-tonga di bagasna ala ni ta jakon ma Jesusi tonga-tonga ni keluarga ta di tonga-tonga ni ulota asa mertua hita sudina tetak do ojo ni di bata neng mertua ho neng manupo hapor siam mido na panguluko kasa sawan itu suara di bata hapor siam mido panguluko atong ba marhabisur di bagasan jes mahita ay jes do na mabuan haluaon keselamatan ni hita sudina akan hinokok na amin martang yang mahita ali Tuhan di bata amanami mau lihat tema di pasar rohanami marhiti-hiti barita nauli nang stol hastu kami manodangi ngulunami asa marhabis yumahami songos si Salomo nabui mangatusi dia nadinggan dia nasoni halomon roham manirang sulinai asa unang mago hami bilani akka habisun ni portibior pasu-pasu masudina keluarga ruas ni huriami ali Tuhan namar tangiang di bagasam berenginon asa totonggo las ni roha tutu ngulunami mauduti akka nasa ulon nami sigano pari ramoti hami di boronginon jala leon hai pason sudida akka namarsai pamalum aletuan namarsak aga pulamu jala nagale urupamu paraguguamu atong gonggo mahami sudina akka ruas ni huriamon aletuan di bagasan asido holong ni rohami amin. Maridita siya nomor 610 ayat sada do ayat 4.
Mauliate marohanami ale Tuhan di bata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Ala toktong do di pasu-pasu ho jala di parmudu-mudu ho kami Tuhan di bagasan perdalanan ninggulu nami. Di luas ho kami toktong manangihon hatami jala marhite-hite jadi Tuhan gabe dapotan pangatusion. Doh bisuk kami Tuhan. Lau mangula aka ulaun nami. Mauliate marohanami Tuhan, waporsiai kami hatamido mual ni habisuhon do akka pangatusion. Sai pasu-pasu homa Tuhan hatami lopok tu bagasan rohanami tungulu nami asabui marhite-hite hatami na toktong manodangi rohanami ui hupatu pahami na dumenggan di bagasan hulu nami. Ui kami manibang marhite-hite hapatason na siyan oleh Tuhan. Dia do si ulaon nami, si radutan nami di bagasan ngulu ulaon do parsauran nami. Alani Tuhan di partangiangan na pinatupan ni Huriam hakabi pepekan baru pasu-pasu ma sude hami ruas di Huriam. Hama ina soon natoras soalinang akka yanakon rodi sudi anggota keluarga. Pajongjong mahami Tuhan songon ama ina nang na tua-tua di tonga-tonga di keluarga. Nama lo jala marbisuk laho mangajarhon mamudahon akan nadinggan. Patiaton itu akka yanakon. Tu sudi pinopar na nilehonmu di tonga-tonga di keluarga. Luas mahami Tuhan mangguruhon hatami. Marhite-hite akka manangihon hatami. Majahai hatami. Songoni Tuhan nang manaringoton itu akka yanakon. Walau di luas sohami Tuhan mangula ka ulaon mamulus ragam di bagasan ngulu namion. Bayan may Tuhan gabi bohal nami. Asalam marbisuk kami Tuhan. Lamar hapatasok kami lau patupahon akan nadubinggan. So kuninang sihol ni rohanami di ianakon di akapinopar di masa depan ni rumah tangga dohot nang di tonga-tonga ni Huriam. Generasi penerus di tonga-tonga ni Huriamon. Saya lehot Tuhan jala pajongjong di hami aka ianakon na marbisuk marhite-hite aka pangatusion. Arhite-hite na makauluhon biar midaholi Tuhan. Lehon hapatason di akka yanakon ni Huriam natongan di bagasan persekolahan. Marbisuk na sida Tuhan. Di akka perkuliahan nang di akka perkarejuan na. Asa marhite-hite Tuhan buhay na sida maulahon na hobar tulomon ni Roham. Tangi akonon nami Tuhan nang akka partugi akka panggonggomi aka pamarita nami Tuhan. Mulai sian Bapak Presiden sahat rodi aka partugi di tingkat na ditoru. Margugui jala lehon bisuk dinasida Tuhan laho manibang. Jala marhite-hite mabuat aka haputusan aka kebijakan. Lau mabuan hademahon ahipason do ahorason di tonga-tonga ni bangso namion. Lehon dame nang di tonga-tonga ni masyarakat doh bangso nami Tuhan. Diluat nami yon. Asa jupang dami doh las ni rohai Tuhan. Lubowi dia kapartikian non. Sai buhi hami Tuhan manalpuhon mabolu sa kapartikian na maulon. Asi marohamali Tuhan nang diruas ni Huriam na tongon di bagasan na marsahit nagale Homa Tuhan amat dulo na sida. Homa namat jama pamatang na nang todina. Asa marhite-hite Tuhan jupang mahamalumon. Marhite-hite akka ubat. Marhite-hite akka perawatan. Dohot hirasin roha na siyanho. Iruas ni Huriam na makalaso pasu-pasum. Dihai pason. Di pasu-pasu di ulaon do di akka parsaoran. Padang di dia pe Tuhan na sida marulaon.
O mada mangguhili masalah sniroha asa gabi puji-pujian holat Tuho. Atong Tuhan nang dibornginon upasahat hami madaging doho to dinami Tuho. Ramoti mahami sa luhut nali Tuhan. Ruas ni huriam dia kainganan. Doho dia kapertikianon hu pagonggo po kayma ngulunami tu bagasan tanganmu. Asima roham di hami ali Tuhan, say tangi ho mahami martangiang holan mangasahon goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehite senomor 605 ayat 2 utapasahat piliata tu tadi bata. Tatangya kema peliata, ale di bata, amanami na di bano gijang, horo haroroni salu hut sileo leonadingan, do nasa uli basa nama ulitus, upasa taema sia nani leo mitu hami pelian nami tuho, sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom, pasu-pasu mai jalaramoti asa uparasya kami pelianon, pati bulo narajaumu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti todim. Asa lamutad dahami gudang ni silalaw mitu hami. Asa langgirgir hami mandok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mahita mangido tangiang ali amanami. Ali amanami na di penulica. Saya pinurbadi amagwarmu. Saya roh rajamu. Saya saat malam meneroham di bononton soon na di bonogitja. Lewang madiham sadaron hauluan siapari. Sesa madusan nami soon panisan nami. Di dosa ni dongan nomor dosa Tuhami.
unang hamitugi untuk panguncunan, balua mahamisian pangago, yang bodo nakuna harajaon, dohot habagoon, ro dihasangapon salilim-lilimna. Amin. Asiniruan itu ata Yesus Kristus do holong niruan di bata ama do parsaoran itu di perbadia mana mengaramoti hitau saluna. Amin.